tam oturma yapmaz, mesela sıkarsın yere indirirsin, bir zaman sonra oturma yapabiliyor tam sıkılmadığı zaman veya karşılamadığı zaman. Komple ön takımı yaptır, sırf şunlarda bir boşluk olsun. Araba ön takım komple bozukmuş gibi acayip şekilde içeriye ses verir. Genelleme fiyat grubunda bu çok yapıyor. Komple böyle ön takım bozukmuş gibi, sanki böyle egzoz bir yerden çıkmış, salıncaklar bir yerden çıkmış gibi ses yapıyor. Bunlar o yüzden acayip bir ses verme şeyi var bunların araç içine. Şu küçücük parça. Diğer arabalarda büyük ama bu arkalarda da mevcuttur çoğu araçta. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.